Omo, I don land Lagos like this o. Who dey play me national anthem? Alaye, comot something joor. Ehen. Lagos fine sha. Ajiwaya. Lagos fine sha. Better akpuna go dey Lagos o. As Nkechi reason me less less na to find one Teresa follow. I don turn Lagos big boy. Hey, going, going. Oh boy, see trees. See as houses fine. Hey, this breeze wey dey here different o. E just dey make my body cool. Oyile, like how mama go call me. Ah, I go miss that woman. Ah, no be my brother be that? Wetin happen? Na officer of the law, you ask wetin happen. Give me money before you comot for here. Oga, comot there jare. Na no get all this kind time. I go hustle. Shebi you know say na officer of the law you dey shout? No follow me play. I go take you. Comot for here now. Okay, because they say police your friend, police your friend. You go just say you go come do anything with police, go scot free. 1,000 naira I give you yesterday nko? That reminds me, this kind stupid rubbish nonsense 1,000 wey you give me yesterday. Shebi you know say that 1,000 na I go give one olosho. After I do wetin I wan do finish, na him tell me say the money no good, say na fake. And true true, we come check am for Mercury Light, na fake. Brother! Eh? Na God go judge you. In short, God go punish you, no go judge you. Go just punish you direct, no go judge you. Eh, God na shoemaker na. Alaye, comot joor. There's no money on ground. Money wey you 1 year take buy the house, you use 1 minute break am. You go pay. You go pay. You go pay. You go pay. Our mouth is dry like a sound on the desert.